เอาอันนี้ไปตั้งใกล้ๆตัวเองไปตั้งบนโต๊ะนั้นก็ได้คนเมื่อกี้เขาเอา PS4 มาขายไหมไอคนที่เราไปหน้าร้านเขาไปซื้อหรือเปล่าพี่เม็ดเราเปิดให้เขาดูเปิดลองให้เขาดูไงแล้วมันเหมือน PS3 เลยแต่ว่าคนละสูงนิดหน่อยแต่มันตั้งดำมัน P5 มันเพิ่งมาสีขาวนี่แหละจริงเหรอตอนถ้า P1 เนี่ยสีเทาสีดาวเฮ้ยอะไรนี่เรามาโวกุกันดีกว่าพ่อมดน่ะมีอยู่จริงดีกว่าเขาบอกว่าเล่นเกมนี้แล้วจะได้ขึ้นชกอยากลองสักเวทีอย่าเลยเขียนผิดนะเขียนผิดอย่าโต๊ะมือก่อนเพื่อนเลยเอาไม้ไปตั้งตรงนั้นไปต้องไหนได้บ้างที่ใกล้ๆมือพร้อมบิยางชาวสยามหุ้ยก็กูบอกแล้วว่ามันลงเครื่องโจกความเจริญ It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. ปิดลำโพงปิดลำโพง I'm pretty sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. อุ้ยนันเน็กมา Eleazar! George! Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've operated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite a fright to some theatregoers in the West End. It's been much too long. When I received your hour, ตองลงตัวเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง Let's not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak on to Hogwarts? We have a start of term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young chum doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I've been in the castle. Would be good to see the old pile of rocks. เขาจับอะไรเชือกเขาไปไหนมันแล้วม้าเขาไปไหนเขาไม่มีม้าเหรอต้องลงมาล่องหนได้ทำไมไม่ทำให้รถล่องไปด้วยต้องมีคนเห็นด้วยมีพายบายหุยหรือเขาคือกินวัตเขาเป็นผู้เสพความตายหรือเปล่าผู้เสพความตายเปลือกตายลูกน้องของวอลเดมอร์ไงเป็นลูกน้องจริงๆเหรอน้องก็มันคือตัวแบบนี้ต้องรถจริงไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลยไม่ลูกน้องวอลเดมอร์ไงอับาแลนศัตรูที่ทำเกมนี้วิสัทดิ้งเวลอะแล้วทำไมไม่ตามให้รถมาไหนตัวด้วยอะ Glad I caught you before you left for Scotland.
just barely. And who is your traveling companion? เดินทางมากับใคร Student. เด็กนักเรียนใหม่ Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. ใช่ใช่อะไรที่ How extraordinary. It is มันไม่ indeed. ปกติแล้วนะเนี่ย None of the ใช่ไหม faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other 5th years will have been honing their คุยเย magical อะนะเนี่ย skills for 4 years now, รัวประโยค Hogwarts asked ใส่ if I ไม่ could ยั้ get ง our new student up to speed a bit before the term begins. ทำไมไม่พูดเหมือนบูล Well, ลี่อ่ะ you could have asked for a better mentor. แต่ไม่ทำ Better mentor ว่ะ is เป็น not เมนเทอร์ only เหรอ an exceptional teacher, ว่า he's น้อง also ต้องเป็นเดินใหม่ intuitive and gifted. เดินหาแม่หม Mr. อมี Osric มอ is ไซ prone ค์ to flattery. อย่ารอ I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. อุ๊ย Have you seen ชักสมาร์ทโฟนออกมากอบลิน I กอบลิน have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues Ui, at the lại lắm. ministry, I believe he is a significant threat. บอกย้ำดิ And it was your ผู้ติด wife, เชื้อหรือเปล่า Eleazar, who alerted me to his activities months ago. ที่เป็นเดือน How? วิลเลียม She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. ที่ขาดใจ Before I could respond, มี I ความลับเหรอ received Look, this. มิสซิรี่ It was the last thing she sent me, คืออะไร Eleazar. อ่ะ It came to เอ me ลิ via ซ่า her คือใคร owl, เหรอ เอลิซาคือคนนี้ไง but with no ศาสตรา correspondence. จารย์ปิ๊ก I can Dạ. only assume That she had to get ไม่ rid ชื่ of อ it สาวจัง quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. จะตนไม่ได้ Whatever magic protects this is powerful เว indeed. ทมนต์ป้องกัน It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. ไม่เห็นอะไรมีประกาศ Nor ผ do มว่าอะไรประกาศ เราคุยเราชุดเส้นวันเหรอ Merlin's beard. How did you... Wait, ทำได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวก่อน we did. ยังไม่รู้เลยชิ้นนี้มันยังไงครับโดนแดดเลยยังไปต่อได้อีกเหรอโอเค แล้วทำไมชาวเน็ตที่โกหกนะดูช่องเยอะมาก ทำยังไงดี มีร่มชูชีพไหม มีเวทมนต์ไม่มีทาง The key! Give me your hand! ขอดูหน่อย เขาไล่คนแบบไม่ต้องใช้คาถาเลยไม่ใช้คาถาดิ เขาเรียกไม้กายสิทธิ์ ไม่สอน Are you all right? เป็นรอยไม้ โอ้ยร้องเจ็บปว You're ด hurt. โอ้ยโอ้ยพลังขึ้นแล้ว เจ็บนิดหน่อย Take this. It's Wiggenweld Bye. potion. That stuff will right you in a second. นี่คือภายในไม่กี่วิเลยแหละ กดล่างเพื่อฮิวแดกสิ พี่กล้ากิน อีดอกถ้ามึงจะตายแล้วมันบอกว่าเพื่อนมึงได้มึงจะกินไม่ได้แยกเป็นกูกินก็ได้วะ What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never. Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Portkey. An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. ไม่ใช่ศาสตราจารย์ใช้หรอ I'm feeling better, sir. If you'd like to look around a bit. I would. But stay close. ไว้นาน We've no idea who created this port key. Or why. ขอลองอันนั้นหน่อยดิกลับตอนอยู่ในเกมไม่ได้อ่ะ
ความยากนั่นหรอไม่ใช่ความยากปรับได้นี่มีแบบลื่นๆแบบลื่น60 fps เดี๋ยวเราจะลองใส่ ray tracing เข้าไปเครื่องมันไหวดูนรีบูทto have made change the required title reboot please reboot your system เราจะรีบูทเครื่องนี่รีบูทอย่างมันเซฟให้เรายังวะขี้เกียจดูฉากไหมขี้เกียจตั้งตัวใหม่ดูการทำแสงดีนะ How far did that portkey take us? พาเรามาไกลแค่ไหนเนี่ย We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... portkey was meant to lead us there. I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. เมื่อจะวิ่งได้Mind your step. Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here? เห็นไหม A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Ancient magic? เว Yes, ทมนต์โบราณก็ powerful มา magic wielded by a rare few. ลืมทำนิสัยเดิมๆของเราเลย นั่นคือการวิ่งจะแจ๊ะอุ้ยอย่าอยู่ใกล้จากศาสตราจารย์มาโทษอยู่ใกล้อ่ะ Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into ดอก possession of the ก้อน portkey, เมฆดูปลอมมา but ก I am certain it was to do with that search. แตกเป็นพิกเซลเลยเฮีย There's the path down below. This way. นี่ไงบอกแล้วอย่าลงสวิตช์ไม่เชื่อเซฟเกมอ่ะ manual save clear available auto save message โอเคเล่นก่อนก็ได้เล่นแบบ But sir, why was your I've wife got- searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. ได้เวลาไล่เวทแล้วจานขอโชว์ Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that one work you were practicing. จานขอโชว์ Focus on the center. Excellent. excellent นี่ดูเพลินเลยนะ เฮ้ยดูนี่ ปิดตั้งแต่หยิบอะไรแล้วนะดีตันนอล
รือว่านี่คือเป็นเหตุผลที่ราคา That was a2,500 bit rougher than I'd expected. คุ้มมาก Your workbook's improving with every month. ไปเล่นในคอม1,000 กว่าบาทUp there. ยิงเวทมนต์ใส่จานได้ไหมจานทางเนี้ยจะมีของให้เก็บก็ได้จานเดินไม่ทั่วเลยอ่ะนี่ไงจานเป็นคนอย่างนี้ไงจานเดินไม่ทั่วเลยโอ้ซากโบราณก็มีไว้ให้สำรวจเกมมันล็อกเป้าเอง We're close now. It's just ahead. จานเสกสปานให้ทีหรือใจหนูโชว์จานจะเอาไง Steady yourself. Reparo. จานเสกสปานมาทำไมไม่ให้เราโชว์วะไม่เข้มเลยทำไมยังเป็นรูปอดัมแซนเลอร์อยู่ กูว่ากูเปลี่ยนแล้วนะ ต้องอีกเลยค่ะ กูเปลี่ยนแล้วนี่ยังเป็นรูปอดัมแซนเลอร์อยู่งงมากโอ้ยจอยสั่นแบบขึ้น Almost there. กูเริ่มรำคาญจานเลยเดินหยุดอยู่นั่นแหละไม่หงไม่หายนี่ไม่มีของเลยเหรอ Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. ต้องมี Let's เห have ตุ a ผล look บางอย่าง around for anything that seems ไปดูรอบๆสิ out of place. ใส่วิ่งได้วะเดินมินิแมปฮะโอ้ยดู Professor, this statue. This may have been his home. Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. พ่อหมอเหรอพ่อหมอนักดูดวง That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? ยิง Professor Fig! อุ้ย Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? มีห้องอยู่ด้านหลังด้วย What room? ห้อง I อะไร don't see anything. ไม่มี There's อะไร that เลย glow again, like the glow on the portkey container. What in Merlin's name? เรามันเด็กชุดเส้นวันนี่ว่า Where are we? I don't believe it. ไม่อยากเชื่อเลยเวกเดอะกอบลิน
ไม่มีอะไรให้เก็บเลยเหรอเดิน Hello? ถ้าเราปวดตรงที่เฉย อยู่ที่ธนาคารเหรอ ธนาคารอะไรสักอย่างชื่ออะไรจำไม่ได้ละ Can't be. ตอน ไม่รู้ Just a moment. ที่มันเคยเข้าไปขโมยของกัน ดูแล้วจำได้ขนาดนั้นเลย มันเข้าไปขโมยอะไรสักอย่างในห้องเซฟในตู้เซฟ Welcome. บอกแล้วว่ากูน่ะพอตเตอร์เฮด Vote number 12, I presume. เฮดที่แปลว่าเกลียด Precisely. รู้แล้วตั้งไม้ตรงไหน The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. ที่ This คุณแจ way. ตู้เซฟเปล่าอันนี้ Stay close. อยู่ใกล้ๆไว้นะ ไม่ได้หรอกจานคนเราชีวิตคนเรามันต้องออกนอกมู่นอกทางดิ After you. เชิญเลย นั่นแน่จานให้กูไปก่อนด้วยเผื่อมีอะไรขึ้นมากูเสร็จ แรกเลย And keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. มาเก็บมือของท่านไว้กับตัวนะคะ ถ้าไม่อยากเสียมันไปนะก็อีดอกพามาเอาตังค์หรือเปล่า How many votes ก are ดสคริปต์ได้ด้วย Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vote number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vault you see there were the newest. Are private entrances to the bank กิน common ก่อน breakfast? กิน เป็นไง ก่อ ล่ะ น แล้วก็ขอบได้เห็น Only one with great wealth or power, or both, could have อย่าเราเล่น arranged กับความ such a รู้สึก service. ของพอตเตอร์เฮดได้ป่ะแล้วไม่เป็นจริงๆอย่ามาพูดเล่นได้ไหม Take a breath. Washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the number vaults that we're passing เขา now. ไม่มีเซฟตี้ป้องกันเราเลย Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over มี 4 ซีดเบลอยู่หรือ centuries เปล่า ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. เราไม่ผ่าน9 เศษ3 ส่วน 4เหรอเรามาทางนี้ เรามาทางด่วนเหรอ Vote number. นี่ร้าย Vote 12. Chip song. Momentous day. On your way. ทำไมต้องสนใจเรื่อง จำได้ ที่สงสัย เราสร้างตัวละครได้สมบูรณ์แบบมาก ที่ที่ จริงดูหน้าซะก่อนนั่นแหละใช่นั้น เขาเมื่อกี้มา Professor, the armband his guard was wearing was glowing. มันคือมันเคลมประกาศออกมา Darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. Come It on, washes come here, over Toby, the yeah. oldest section of the bank. Rare anyone goes there เอ๊ะ anymore. บ้านก็พี่มันน่าเกลียดคนไหม ในกอบลินสเลเยอร์ก็ไม่แก่นะ ยังไม่ได้น่าดักกด Here we are. แถมยังปิดปึกปางอีกต่างหาก เราจึงนะครับ When was the last time you saw ยิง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  For hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12. Until today. ยังไม่ได้สู้กับใครเลยเซ็ง Vault 12. Thank you for your help. ขอบคุณที่ช่วย
จานอย่ารีบไปดิหนูเห็นตรงนี้มันมีของเนี่ย46 บาทค่าปิดปากมันนี่ไง What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. ไม่แน่ใจเหมือนกัน I wonder if you might. The instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait. อ้าวปิดประตูค้างเราขอให้โชคดี Professor? That was certainly unexpected. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps? Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. This? ฮะคือยังไงเฮ้ยอ๋อ Revelio. เลเวล There! I saw something. Move a bit down. closer and try again. ลองเข้าไปใกล้ๆแล้วลองไล่ทีสิเลเวล A door. Well, Good that's a dog. start. There's that symbol สั again. ญลักษณ์นี่อีกแล้ว I don't suppose you see a way to. แต่ไม่เห็น I ทาง do, ไปเลย Professor. That symbol has the same glow as the one I saw in the portkey container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. นำทางไปเลย ได้จาน แต่จานต้องเชื่อใจก่อนนะ This is no ordinary vault. I Revelio. suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. ทำไมเราไม่รู้มอสบ้างอะแล้วเมื่อไหร่จะใช้สตูเปฟายได้ แล้วอัลวาดาเคดับล่าล่ะ I see something up ahead. What is it? That มา glowing อะไร head, กัน มัน but on the floor. ที่พื้นอุ้ยแล้วไหนเซ็กตัมเซมปลา What What happened? เกิดอะไรขึ้น When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? เป็นไรไหม Yes, sir, I'm fine. ไม่เป็นไรค่ะ You seem to have caused the floor to change. That statue. รูปอะไรนั้น What statue? รูปปั้นอะไร I see some sort of statue, Damn, Mickey. only as a reflection in the floor. จานตาบอดจานไปตัดแว่ I นไป presume this is what you saw reflected in the floor. จานไม่ได้เป็นผู้ตก It เรือ is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. โอเค Perhaps you should cast Lumos. โอเค นั่นไงเราต้องไล่ลูมอสแล้วนะ จะตาย โอเค กด R2 แค่แล้วก็ อ๋อ ไป ลูมอสปฏิภาณ Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. อุ้ยมาแล้วครับศัตรูของเราอย่างแน่นอนเฮ้ยเอ็กซิโออุ้ยมีเสียงมันจะจอยด้วย
อย่างแน่นอนแผ่นคุกกี้หลบการจะตัดตัวจากสายมืดไงจุดเองอ๋อไม่ให้เรานั่นเลยมันเป็นดิจิทัลเรียลอ๋อถ้าเข้าใจละการอย่าตีสิร้อยตีไปดูการมันก็ถอยหมดเลยเนี่ยมันจะมีเหลืองๆขึ้นการเริ่มลำใหญ่เนื้อนะหนูเก่งประจานอีกต้องไล่กับปากก่อนเนาะ Professor? Professor Fig? ใช่ไหมแล้ว Professor, where are you? Lumos This isn't good. Where am I supposed to go? Revelio. What's happening? The wisps of magic seem to be leading me somewhere. นึกหรือว่ากูจะไปตามทาง ฝันไม่เถอะมีอะไรอีกกูบอกเลยถ้าสนุกเป็นร้อยชั่วโมงกว่าจะจบ Lumos. ก็ไปกันเรื่อยๆค่อยๆสำรวจกันไป Lumos. จากที่ลองมาตอนนี้ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ น่าจะตรงเทสอยู่เจออีกแล้ว Oh, that's where you're leading me. That glow again. Revelio. รู้สึกอะไรอะ I suppose I'm on my own this time. Lumos. It seems I have no choice. ชี I'm going to have to fight my way out of it. กูตัดอย่าคิดเผลอโอกาสไม่ได้แดกไม่ล้มเดี๋ยวพี่ว่าแปลกๆมันไอการป้องกันเราอะพอมันขึ้นสีเหลืองใช่ไหมแล้วเรากดป้องกันอะมันเหมือนพอเรากดป้องกันนั้นศัตรูมันโดนดูดมาให้ตีเว้ยมีการกดแชร์ด้วยปะ
มืดอีกแล้วมืดอีกแล้วกลางค่ำกลางคืนเด็กเดิน Lumos. ลืมสเอาวิ่งได้แล้วว่ะสปินได้แล้วสปินกลายเป็นประตูLumos Revelio. เร็วRevelio. เดี๋ยวอะไรนั้นThere you are. How did you... อยู่นี่เองที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย Is this place? I don't know. มาอะไรกันเนี่ยไม่รู้เหมือนกันค่ะ I found this มันเจอนี่ floating รอ above อยู่ that basin. บน That is no mere basin. มันเป็นมากกว่าเบสิกนั่น That คือ is เป็ a นสีบ pensive for viewing memories. โหดีนี่เป็นสีบที่ดับเบิลดอใช้ มันมีอันเดียวหรือมีหลายอันวะ ไว้ ไว้ใช้ดูความทรงจำดับเบิลดอเคยพาแฮร์รี่ไปทัวร์ตอนภาคไหนวะ น่าจะภาค6มั้ง Follow my lead. ไม่ภาค6ก็ภาค5จำไม่ได้ละพาไปดูต้นกำเนิดของวอร์ดมอร์ก็คือ ที่นั้นไงที่มันเป็นฉากที่มันเอาไม้กระดานสิทธิ์ไปจี้ที่ขมับอะแล้วมันดึงเส้นออกมาเอาไปใส่ในเป็นสีบ All แล้ว is ก็ in place. ดูความทรง Apologies, จ Melvin. Perhaps too well. I Shall wonder if the path Lockwood- we've created may be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge. And the responsibility. คือเรานี่เองเรานี่มันชุดเส้นวัน We've done all that we can. แต่หลังเริ่มเบื่อในเรื่องแนวชุดเส้นวันแล้วนะนี่แบบที่ดับเบิลดอท That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were Rather different than it did a moment ago. Someone's coming. ำคนกำลังมา Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. มาได้เวลามาสู้กันแล้ว I was right. แบนร็อก ข้าคิดถูก Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Vault. And why are you here? No need for that. Just
Give me whatever it is you found here and we แค่ can ให้ let สิ่งที่เจอมา bygones be bygones. แล้วเราก็ไป Sir, they have the key to the vault. แต่พวกก็มีกุญแจนะ Choose your next words wisely. เลือกคำพูดต่อไป I ดี only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't do it. ตายแน่ๆเลย I have no patience for traitors. Now, where ไม่บอก were แน่ we? เลยอ่ะ I'm not giving น่าจะ anything. กูจะไม่ให้อะไรมึงเด็ดขาด Perhaps your young friend here will be more helpful. เก่งกว่า ก๊อปนี่มันเก่งขนาดนี้เลยเหรอโอ้ยเซนซีฟกลายเป็นอัศวินไปแล้ว ขอเปลี่ยนชุดได้ไหมชุดมันไม่โคตรบ้าเลยโคตรแก่จานมาทางนี้เร็วจานเลยสู้ไม่ได้เวลก็ยังน้อยขอไปเรียนสกุลไวไฟก่อนAre you all right? Fine, มึ sir. งนั่นแหละเป็นไรเปล่าจาน I've never seen so powerful a อย่ามาห่วง goblin. กูเนี่ย He seemed wholly unaffected by my magic. กูแบกมึงอยู่มึงรู้ตัวไหมเนี่ย Where are we? อยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ฮอกวอตส์แล้วไง It can't be. It ไม่ seems ได้ those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. คนที่มีความสามารถ We have a sorting ceremony to get to. รีบไปก่อนที่พิธีจะเริ่มเนี่ยเรามาถึงฮอกวอตส์แล้วหรือเปล่านี่ไงรถไฟออกชีเกมฮอกวอตส์เลกาซี่มรดกของฮอกวอตส์ชื่อเกมสื่ออะไรปะมีมรดกอะไรอยู่อ่ะกี่พันล้านน่ะเดี๋ยวมีคริปโตอยู่เอ้ยมีรูปงูมีรูปกริฟฟินดอร์มีรูปเลเวนคลอว์ Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. โอ้รสชาติ I'm no expert, but that seems more เดี๋ยวเจอแล้ว เปลี่ยนเสื้อแล้ว Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. แต่ชุดนี้เราอยู่ที่คุณอ่ะ Ready for the sorting ceremony? พร้อมหรือยังกำลังเลือกกันอยู่เลยไอ้นี้นั่นปะบรรพบุรุษของซีเรียสแบล็กใช่ก็ให้ไซมอนเพจมาพากย์ให้งงอีกไซมอนเพจคือใคร Phineas, Nigellus. ใช่นะเนกเลสแบ็ก Prepare yourself to meet the เฮสมาสเตอ headmaster. ร์เป็นครูใหญ่ ในตอนนี้เหรอ Fig, nice of you to join us.
The sorting ดีใจที่ไปจอยที่มาร่วมด้วยนะ Complications? ซับซ้อนอย่างนั้นเหรอ Enough. พอ No time for rumors, Vic. ไม่มีเวลาสำหรับข่าวหรือบ้าบออะไรพวกนั้น ไม่เคยลิฟต์เลย If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. I'll be in touch ดูแลมันให้เข้ามาได้ สัตยานบอกเดี๋ยวตามไปตระกูลของตระกูลแบล็กก็ไม่ใช่ตระกูลที่ดีสักเท่าไหร่ เป็นเลือดบริสุทธิ์ Professor Weasley. We've one โอ้ more ย to พี่ be กี้ก็อยู่ตั้งแต่ตอนนี้แหละหรือว่าก็บางคน วิสลีย์เป็นตระกูลเก่าแก่ไง time. Have a seat. เป็น นั่งลงสิ แบบกูก็รู้ว่าตัวเอง ซึม ให้เลือกแล้ว Ah, yes. มันจะถาม A คำถาม bit นะครับ older than the others, aren't you? แก่ที่สุดเลยนี่ You come here with preferences and preconceptions, certain expectations. ฉันเป็นตัวสาว แปลว่าอะไร รอไม่ได้ที่จะรอไม่ไหวแล้วที่จะเริ่มเรียนกับรอไม่ไหวแล้วที่จะสำรวจรอไม่ไหวแล้วที่จะสำรวจ I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. อย่างนี้นี่เอง Much can be gleaned by having an adventurous spirit. มีจิตวิญญาณแห่งการผจญ Your ภัย professors have a great deal to teach you as well. ศาสตราจารย์ของเจ้าสอนมาดี I wonder. ข้าประหลาดใจข้ารู้สึกได้ถึงบางอย่างใน I ตัวเจ้า detect something in you. ข้ามั่นใจว่ามัน A คือ certain sense เซนส์ of ของอะไรกัน what นะ is it? royalty ambition คือความทะเยอทะยาน royalty คือความพักดี ก็มันแยกจากชีวิตหรือเปล่า darling นี่คืออะไร curious คำนี้ไม่เคยเจอเลยสองคำข้างบนพี่ไม่เคยเจอเลย อันนี้ darling ที่รักหรือเปล่าก ล้าหาญหลอก กล้าหาญก็ถูกส่งไปกริฟฟินดอร์ดิอันนี้ไง อยากรู้อยาก อยากรู้อยาก เป็น เห็น ข้าวพับแน่นอนที่น่าจะเรียนพอ royalty น่าจะเป็นความพักดี ฉันบอกเลยฉันมีบ้านซิลิทรีนไง อันนี้แปลว่าอะไรนะ อยากรู้อยากเห็น ไม่ได้ ถ้าเอาตามนิสัยพี่เหรอ ถ้าพี่เล่นเกม พี่อยากรู้อยาก I เห็น desire to learn. I do enjoy a good puzzle, คุณ and พั I ซ believe รู้ I ปั have ต a เตอ ready ร์ mind. กูส่งไปบ้านเดียวกับพี่เบย์ดิ You're clever indeed. You have the ability to reflect clearly on that which puzzles others. And you've a ready mind, quick to learn. Perhaps you belong in Ravenclaw. เนี่ยช็อกเลย แต่ถ้าเราไม่อยากได้อันเราเปลี่ยนได้นะ เราสามารถเลือกบ้านที่เราอยากได้เลย เราต้องรับตามคำไหม แต่ตามหลักพี่อยากอยู่เลยเป็นคออยู่แล้ว ชอบชื่อเท่เลเว่นนกนะนกแบบ เล็กพูดมาเปลี่ยนมัน เปลี่ยนสีไงเนี่ยที่เป็นดอกแล้วเป็นสีแดง ตรงกับตรงผมมากๆเลย Oh, and one more thing. อีกอย่าง Due ห to นึ่ง the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. มา เมื่อฤดูกาลก่อนเมื่อปีที่แล้วเล่นควิดดิชกันรุนแรงกันไปหน่อย ปีนี้ It's ก็เลย not ขอ as though งด I've banned flying altogether, but don't tempt me. แต่ You ก็ are ไม่ได้ here รว to มถึงการ focus on your academic ไม่ได้อนุญาตให้บิน futures. นะ I'm sure you ยั will งสา have มารถบิน plenty ได้ to ตามปก do ติ before classes begin tomorrow. I เอ้า said ในหนัง I'm ไม่เห็น sure แล้วเล่น you will have plenty to เล่น do แขนหงแขน before หน้า classes begin tomorrow.
อะไรวะเซนจัด Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. ทำไมเราได้ common room As I was saying, I'm Professor Weasley. มีที่บ้านใคร รอน Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. เขามารูมันคือนั้นไหมอะแหล่งรวมของแบบที่ว่าเป็นฉากที่ว่าไอ้พวกนั้นชอบไปนั่งอยู่ด้วยกันนั้นของแต่ It's ละบ้าน quite นั้น uncommon for a ห้อง student ห้อง to นั่งเล่น begin ว่างั้น รู้ไหม Might be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I am, Professor. This is the entrance to the นี่คือ Ravenclaw ทางเข้าของ Common. ห้อง You must ของ solve บ้าน a ไม่เป็น riddle to enter. I won't be of much help, I'm afraid. This sort of thing has always confounded me. ต้องพูดไอ้นั่นก่อนไหม Lived longer, the ghost or the poltergeist? A ghost or a poltergeist? A non-being can never have been. ไม่เก็ตเนี่ย พี่ก็ไม่เก็ตเหมือนกัน Well done. ทำได้ Now, ดี go on in and get some sleep. ไปนอน You ซะ have a big day ahead of you tomorrow. พรุ่งนี้มี I เรื่ shall อง be ใหญ่ back in ต้อง the ท morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. แต่พวกสามแสบนั้นมันอยู่ไอ้บ้านเดียวกันหมดเลยนี่ใช่ไหม ำที่ฟินดอร์ไงแล้วจริงๆแฮร์รี่ต้องไปอยู่ซิลิเทอริน อุ้ยไหนดูห้องนี้ห้องอยู่คนเดียวอ่ะ Everyone's gone. Better head to the common room. อะไรนี่กระจกอะไรนี่ในเงาในกระจกคืออะไรคืออะไรนี่ กระจกสมัยนั้นยังไม่ดีไงอ๋ออยู่กับเพื่อน ไม่หรอกเซฟได้ยัง เรนซิ่งอ่ะ มันเป็นที่เลเซซิ่งเสร็จได้แล้วมาขออนุญาตรีเกมสักหน่อยต้องออกเกมได้ไหมว่าหรือว่าแค่ exit to main menu สร้างตัวได้2 ช่องนะ มีขึ้นไหม มึงไง เฮ้ยก็กระจกไม่ใช่หรือ ใจกระตุกนะดูดิเห็นไหม มันไม่ลื่นเลยอ่ะมันใช้พลังงานแต่ต้องทำงาน
ก็ต้องเลือก Lumos. ว่าอยากภาพว่าอยากมีอย่างนี้ หรือว่าอยากให้มันเป็นอย่างนั้นแต่รื่นต้องไปชั้นบนเหรอ ขอไปชั้นล่างได้ไหม Revelio. ห้องใครอะล็อกโดของมาแล้วแง่นี้ในกระจกมีแล้วนะ30 fps ไงไม่รู้เล่นได้ทั้งสองนะ Revelio. ไม่ได้แย่30พี่ก็เล่นได้แต่บางคนเขาจะแบบ30รับไม่ได้ P5 แล้วทำไมยัง30อยู่ ถ้าฉลาดคิดหน่อยก็จะรู้ว่าทำไมยัง30อยู่ นี่มันห้องน้ำลงนั่นไงลงนั่นไงลงเครื่องถ่วงความเจริญไง บอกว่ามาถึงของผู้ ไอ้แล้วพูดภาษางูสิ ไหนไม่มีกรีดร้องเหรอ อะไรกี่ร้อง นั่งหยิบ มันอยู่ในห้องน้ำของอันไหนเล่าจำไม่ได้เมอร์เทอร์จอมข้ามควรใช่ไหมรูปภาพขยับยิงแม่งยิง Alright, just have to wait for the right moment. คุยอะไรกันฮะคุยอะไรกัน Revelio. The right spot. มอสเฟิลมากิน1 ลูกไล่ลูมอสได้ถ้าเป็นโชมดูกูนี่เป็นไงนี่เป็นไงนี่ดูดิดูกูดิจะดูไม่ดูใครเนี่ยเพื่อนเราหรือเปล่า I want him to be in the perfect place. A place he'll be happy with. หน้าโคตร But I J3K want him to find it. Great golden gobstones. I want him to thrive here. Golden gobstones. My own little expression. I bought this Disney seedling from home and I so want him to feel cozy. Disney is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. Professor Fig does know a great deal about different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. It's okay, thank you. It's I forgot who ride the bed. Is it common practice for students to grow their own ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlic, encourages it. And I don't think Professor Sharp, our potions master, cares where you get your ingredients as long as your brews are all perfect. An affinity for herbology is more typical of a Hufflepuff than a Ravenclaw, isn't it? Ordinarily, perhaps, but it runs in my family. We've a full plot of these little fellows back home. I suppose you could say herbology is in my roots.
ป๊บหนึ่งเขียนอะไรแล้ววะนึกไม่ออกอะไรช่างแล้วกันแล้วแต่ It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your Disney. Thank you. And good luck to you too on your first day. ทำไมของมึงไม่เฟิร์สเดย์ไงถูกดูแอปเปิลอีกลูก ก็เลย ไม่รู้ Revelio. ฮะเช็คมันเป็นการเช็คทำไรอ่ะตัวเอง Why, hello. Would you like to take a look? ขอส่องหน่อยมีผู้อาบน้ำอยู่ไหม Can't see too much in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy. Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly จะ knowledgeable. ชวนกูไปดูดาวหรือเปล่าจะจีบกูเหรอ I never been one for stargazing I hope astronomy's on my schedule. It sounds interesting. น่า I สน have ใจ good ดีนะ news for you. You are most definitely taking astronomy. It is required for all fifth years. You will be enthralled with the tower. Plus, a quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. This should be interesting. I suppose some introductions are in order. Introduce yourself ทำไมต้องไปให้ไปแนะนำตัวกับไอหมอนั่นด้วยไอหมอนั่นมันเป็นใครเอาห้ามกุย มันไม่ดูแบบไอ้นั้นเลยอะมันบังคับมากแหละ This should be ยังไม่ถึง interesting. เวลาไง One moment. What's this? รอแป๊บดูนี่นะอุ้ยโยนระเบิดโตด What is this? Someone threw a dumb bomb. Let's get out of here. That wasn't quite the reaction I wanted. นี่ Oh ไม่ใช่เรีย well. กฉันที่ What ต้อง did you การเลย hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the mood.
Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing trip here. รู้สึกประมาณนิดหน่อยไม่เราต้องไม่ประมาทเราต้องเป็นแบบคนมั่นใจ I'm glad to be here, ready for classes to start. Good. Glad to hear it. ดีใจที่ได้ยิน Truly, แบบ there's นั้น no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are firm but fair? Ha! I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. Hey there, new Ravenclaw. Professor Weasley is looking for you just outside. You had best not keep her waiting.เอาเชลซีนำแล้วว่าเจ้าเฟลิกซ์ยิงแล้ว1 ลูกยิงแล้วโดนใบแดงต่อแล้วปะนี่เอาเสมอแล้วโดนตีเสมอโดย Amazon Palmieri มีคนมอดไม้ใกล้ติดให้กลายเป็นปืนแล้วนะเว้ยเฮียจัดโคเจตั้งใจเล่นหน่อยอย่ามาแต่เล่นมือถือข้างบนมีอะไรอีกอะ Revelio. มีบันไดวนด้วยขึ้นไปชั้นบนสุดเปิดไม่ได้เลเวล1ล็อกเราต้องไปเรียนคาถามาก่อนสินะขอดูดาวมันที่ไอตัวนั้นบอกหรือเปล่านี่ก็ล็อกก็โถอย่าเพิ่งนอกเรื่องกลับทางไหนวะอย่างงี้เฮ้ยเอานี่มันห้องเดิมนี่หว่ากลับก่อนอย่าเพิ่งนอกเรื่องเยอะอันนี้ไม่ทำอะไรวะไปเจอ Professor Weasley ที่ outside common room นะ Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you ฝัน are. มานานแล้วอยากเชื่อเลยอยาก You เชื่อเลย only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind.
especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. แปลไม่ไหวเหมือนกันว่าอย่างงี้ Here you are. มันดูมันพลั่งพลู What is it? It is a wizard's field guide. Wizard's It will field help guide. you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. เก็บเข้าไปในลักแร้ Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Walk with me ซีเล็กฟาด This way. จัดต้องการแสงไหมดูเปิดแสงให้ The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Lumos. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Revelio. Revelio? Why don't you cast Revelio on this bust and see what details the field guide can provide? This bust. Living Clubhouse. มันเป็น collectible ป่ะ Select unlock collect field guide hit. You just unlock a few guide challenge. Okay. Open. What deck? Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Oh, ยังมีเวทอีกเยอะที่เราโดนล็อกอยู่เฮ้ยนี่มันอวดาเคดาฟรานี่มันครูซิโอคำสาปกรีดแทงคาถาอื่นไม่รู้จักเลยวะ รู้จักแต่คาถามุ่งร้ายอันนี้วิงการเดียมเลเวลเซอร์นี่จุดไฟอ่ะอุ้ยคาถาพางตัวก็มานี่คาถาซ่อมสะพานนี่คาถาบอมบักกุด้านเอ็กซิโอคาถาอย่างล่าง Richard Jacket อันนี้เป็นพวกสีอ่ะ No time to waste. You've classes to attend. Revelio. Levelio.
คือยังไง1แมงมุมตรงกลางเท่ากับ13คือ1บวกกับแมงมุมแล้วก็บวกอะไรให้เท่ากับ13เหรออย่างนั้นเหรอเราต้องทำยังไงต้องเปลี่ยนเป็นคือยังไงเราเปิดยังไงนี่ไม่เข้าใจไม่เก็ตเฮ้ยบวกแมงมุม13อะไรเด็กโอ้ยากตานั่นสิแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนนะเงียบสุยากค่ะเดี๋ยวโดนด่าแน่มีตรงนี้อยู่ด้วยเขาไม่ให้เราเข้ามาเลยแมงมุมแกยังอะไรฮะไม่มีบอกใบ้อะเลือกตรงนี้ก่อนไหมแล้วค่อยไปกดตรงนั้นอาจจะคือหมายถึงคือเราต้องรู้ก่อนว่าแมงมุมเท่ากับเท่าไหร่เนี่ยแมงมุมเท่ากับเท่าไหร่มันกว้างเกินไปหรือเปล่าก็อีก12ใช่ไหม1ก็ลบไป12แมงมุมแบบนั้นก็ถ้าหลักหน่วยแมงมุมเป็นได้มากสุดก็9แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ารูปไหนคือเลขอะไรถูกไหมก็ไม่ได้นี่ไม่เกี่ยวเลยมันว่าเกี่ยวหรอถ้ากดมันไม่ให้เราห่างหรอกมีมัน1 2 3 4ว่า7 8 9ก็ต้องหา3เหรอ3เป็นรูปอะไรรูปเขียนเลยดูไม่ออกรูปนี้แล้วก็อันนี้เป็นรูปงูเป็น4บวก13ได้17ให้11อีก4 3เบิกฮะไม่ได้เลย1 2 3 4หรือต้องคุยกับศาสตราจารย์ก่อนนี่คือคุยกับศาสตราจารย์แล้วเหรอยังเนี่ยยืนรอเราอยู่มันก็เลยยังไม่ทำหรือเปล่าจะไปก็ได้ไปก่อนก็ได้Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. เป็นฟ้าทราเวลโอเค And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall.
You can get almost anywhere in the castle. Quick, Revelio. Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become Aurors. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Heckert in charge of our students' education in that regard. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. แม่เราชอบสีผมเราจริงๆอะซึ่งวัยรุ่นจะไม่มีไม่อยากรู้อาจารย์ Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the เด็กโรงเรียนนี้มันเป็นอะไรกันมันภูมิใจกับการไล่คาถาลูมอสมาก Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. เกมนี้ไม่มีทางได้คะแนนเต็ม Good แน่น luck อน today. And remember ไม่มี to เฮอร์ไมโอนี่ use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. เชียเย่ได้เวลาที่เราจะเป็นอิสระแล้วสินะ Revelio. เดวิโลคืออะไรอันนี้คืออะไรคืออะไรอ่ะเหมือนต้องหาอะไรมาใส่เลยเป็นลูกปีเสื้อ Revelio. ก็ไปได้ไม่สุดหรอก ก็คงเป็นช่วงแรกๆแหละคงต้องเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนถึงจะปลดปล่อยกระดาษนี้คืออะไรอ่ะเราเก็บมันได้ไหม
มันกระโดดไม่ถึงเลยไม่น่าจะใช่ collectible นะอย่าเพิ่งสนมาก It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immerse yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? I did try to evade her questions, though I feel a little deceptive. That said, I'm fairly certain she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guides map? Unfold it and have a look. Okay. Charm class Leviosa กับ Exio เราไปเรียนวิการวิการว่ะการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดก่อน The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Revelio. เรื่องมีอันนี้อีกแล้วRevelio.
Revelio. เนี่ยกระโดดข้ามรั้วไม่ได้ Professor Black was terrible before. ไม่เปิดไม่ได้วะพี่ว่าพี่ไม่น่าจะเข้าใจผิดพัซเซิลนี้นะ How much longer do you think Black will be headmaster? ก็มาก็เท่ากับ2จนมันไม่ได้นับแบบ พี่เข้าใจว่าพี่น่าจะเข้าใจถูกนะมันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยอุ้ยดูข้างในทำอะไรกันอยู่จะเข้าไปได้ยังไงกัน Revelio. เอาได้เฉยแต่กูบวกเลขผิดปะข้างบนพิเศษเป็นรูปเลยรูปนี้4แมงมุมเท่ากับ8เอ้างงว่ะนี่ไม่น่าจะบวกเลขผิดนะเว้ยอะไรกันNice to see you, my young friend. Revelio. Revelio. Family and I
find it. เนี่ยตอนนี้อิสระแล้วเนี่ยอยากไปไหนก็ไปมีอะไรห้องเรียนวิชาปรุงยาต้องออกไปทางนี้เตือนหน่อยครับมีการโหลดแอบโหลดนิดนึงด้วยอุ้ยนั่นมันนกสฮูกยิงไป1 ทีขอ3-4-5คนพาดแล้วเกินนะเราอะเลเวลอุ้ยแมวรูปไลค์กับแมวแม่มาคอเคลียร์ What are you up to now? มันลอกอะไรเอง อันนี้เราต้องมีคาถาซ่อมหรือเปล่าถึงจะนั่นมันได้บัตเทเวลเยอะมากเลยเวลเยอะ Deserves more than I'd say. You should see your face! Revelia. That's one. อุ้ยมันเป็นหีบมีชีวิตต้องทำไงมันไม่ให้เราเปิดมันมีตามองเลยเลยเข้าไปใกล้ๆมันกระดึกกระดึกกระดึกน่ายังเปิดไม่ได้แล้วมั้งไม่มีคาถาออกเขาคือถ้าเราจะเน้นเก็บของเราต้องเดินไล่เลเวลิโอไปเรื่อยๆหรือเปล่านาฬิกาต้องมีความลับแน่นอนเลยตรงนี้ความลับของแกน่ะไม่สามารถรอดพ้นจากสายตาเด็กบ้านเลเวนคลออย่างฉันได้หรอกนะเพราะฉันมีกรงเล็บที่จะฉกชิงทุกอย่างมีผีด้วย Revelia.
กูว่าไปเริ่มเควสดีกว่าเราเริ่มไปกายจัดจ้าขอเรียนชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดไหมค่ะซูเปอร์ไฟว่ะขอเรียนซูเปอร์ไฟมากIs that all you got? นี่แค่นี้หรือวะจะมาช่วย Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. ยานเดินก้าวดีๆนะจะตกบันไดตายเลยนะ ไปแก่กันทุกคน No doubt you've heard of it. ต้องผมเดี๋ยวกันอะไรกันเนี่ย You may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest boat during England's and lived to boast about it. ไม่เอาผ้าห่มตัวเองว่ะมันดูดีๆนู่นมันอยู่ข้างล่างมันมีดีๆ แล้วไปหยิบของเขาอะไรอ่ะ มันมีดีๆ That's what Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. มันใช้สตูเปอร์ไฟพี่อยากสตูเปอร์ไฟมาก A levitation charm? Levioso! A โด surprise นเลวิโอซ่าไปดิ Care to defend yourself, Master Pruitt? No? วิงการเดียมเลวิโอซ่า One thing I've learned as an unspeakable is the value ต้องบกนิดสะบัดหน่อยนะเข้าใจปะ especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned. มึงดูหนังจำอะไรได้บ้างเนี่ย กูยังเด็กอยู่เลย เธอไมโอนี่สอนรอนไงโบกนิดสะบัดหน่อยมึงนี่มันช่างอ่อนหัดจริงๆไปวิงการเดียมเลวิโอซ่านี่ไงมึงทำขนนกมาเหลี่ยมอย่างวะ Now, let's try something a กา little กิงไง larger. ตามรีวิวว่าเราต้องแย่งร่มนะเชื่อนะข้างห้องด่าอะไรข้างห้องก็เล่นพร้อมปูนเนี่ย Let us begin with the basic cast. นายมาไม่เข้าขา See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first. ได้เวลาใช้โบกนิดสะบัดหน่อย A surprised opponent. นี่แน่ Now, it's the basic. เอาไม่ดีขบเบา Very good. Very But good. the best way to practice is by dueling. มายืนข้างล่างทำไม อยากดวลเหรอ Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, เฮ้ยเขาให้เราดวลกันว่ะ using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. อะไรปวดเอง อย่านึกว่าจะชนะข้าได้โดนไม่ดิสามเดี๋ยวยังไม่ชินสามตกเวทีไปดิตกเวทียิงกันตกเวทีอ่ะ Not bad for a beginner. ไม่เร็ว You สำหรับ give as good as you get. เด็กใหม่ไอออน I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor จับ Hagrid. แต้มให้เลยเป็นคอ Glad to ที have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right, that's enough spectacle for one day. Class is dismissed.
นี่มันไอ้เพื่อน If จาก you บ้า know น the เรา right นี่นะ spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. Always thought Leviosa was for first years. Not anymore. Revelio. ดีเลยไปเลย I'd hate to face Professor Hackett in a duel. จานล็อกห้องไหมอ่ะจะเข้าไปโดของ ว่าไงไอออน Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. เราต้องโกหกไว้ว่า เราไม่เคยใช้ไม้กายสิทธิ์ในการต่อสู้มาก่อนเลยนะ In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. เราจะดู Call โป it ร if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. เอาด้วยดิ Knew I was เยี่ย right ม about เล it. ย If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure เดี๋ยว chatting. ไม่มีที่ตั้งเลย Sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned. We'll see if your performance Ang today niya was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If Clock you're tower. interested. Till next time. First class student ว่ะ Level up บวกเลือด15จานหนูเก่งป่ะ ชมหนูหน่อย Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. โหหนูนี่ยังตึงเลยนะจาน Imagine how inconvenient travel. ไซด์เควสเอาว่ะ ได้เวลาที่เราโปรดปรานแล้ว นั่นก็คือไซด์เควสหน้าตามันเป็นยังไง แล้วจุดเหลืองๆนี่คืออะไรวะ มีให้ดูนั่นไหม Legend Change Map What Map Storm Wing ไม่ดี เรานี่คือเราต้องไปนั่นต่อใช่นะ ไปเรียนอันนี้ต่อ ตอนนี้เรามีเควสอะไรติดตัวอยู่ชามคลาสคอสแวนราวันดูเอลลิงคาร์ดเหรอ จัดไปดิสายดวลอยู่แล้ว ไปทางไหน บอกมา How nice to see you, my young friend. อยู่ตรงนั้นเนาะนั่นแหละ แม้มันจะไกลแต่เราจะไป Revelio. เลเวลเรื่องเรียนช่างมันก่อน เรื่องท้าตีท้าต่อยมาเป็นอันดับหนึ่ง
แมวอีกแล้วเราเล่นกับแมวแล้วจะได้อะไรได้ถ้วยไหมแบบเล่นกับแมวทุกตัวในฮอกวอตส์เสียงเอ็นดี้ไหนก็ไม่รู้นะแต่ว่าไหนกล้องใช่ไหมมึงมัน motion sickness อะดิไปเควสหลักคืออะไรเควสย่อยต้องมาก่อนโรงเรียนนี้มีไว้ให้เราไต่แรงกิ้งเป็นอันดับหนึ่งทางด้านการดวลใครเนี่ย Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim. Did you praxia bowl? อุ๊ยชุดฤดูหนาวเอาทำจัมเปอร์ยูนิฟอร์ม He tried to stop me, did rancorous carp, sought to trap me, confine me inside of a jar. But he failed, as did his containment charms, so I took my revenge to wreak havoc and harm. พูดมากจังวะอย่าอะไรนี่ Rebellion. Behind me, I promise. มาสู้กันที่นี่ใช่ไหม Battle Club Dueling Club Make it. Lucan's just over there. นี่แหละใช้ SEO มาใครจะมาเป็นกระสอบทรายให้เราคนต่อไป ถ้าคิดว่าเก่งนักก็เข้ามาอุ้ยนั่นแน่ล้อหลอกมาไอ้หนุ่ม Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for Cross Swans, a dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. น่าสร้างความประทับใจปากดีไปเลย I seem to have a knack for ฉัน dueling. จัดการเขาได้ You've come to the right place. How does Cross ก็มา Swans ถูก work ที่แล้ว exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelists once and for all. And to liven things up, greatest the duelist winner is awarded a in prize. Hogwarts Interested? แล้วถ้าเราจอยแล้วมันยังจอยคลับอื่นได้ไหม Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in Cross Ones, you can duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? มา Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! We'll make you regret signing up. มันจะทำให้แกเสียใจดูเอลว่ะดูเอลโอเคโอเคเข้าใจอยู่
นักไปฝึกมาใหม่ One day I'll sign up for a round. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it is time to organise these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first Cross Ones victory. Well fought. Hope to see you back here again. ไม่ได้อะไรเลยอ่ะคือเวลไม่อัพแล้วนะปิมอ่ะปิมเดี๋ยวเอ้ยRevelio. Leviosa. Revelio. แล้วเวลเยอะRevelio. แล้วเวลเยอะ Leviosa. ยังไม่รู้ว่าเนี่ยไว้ทำไม Revelio. อยู่ชั้นบนเหรอขึ้นทางไหนอ่ะนี่โอเคเราไปเรียนวิชาต่อไปกันดีกว่า Exio ยังอยู่ชั้นบนไปอีกบนแล้วยังมีบนอีกอุ้ยใครแอบต้มไอ้นี่ต้มน้ำท่อม Revelio. แอบต้มน้ำท่อมในห้องน้ำจุดไฟ On แป๊บ another adventure, are we? ไอ้นี่อีกแล้ว ไม่ได้ด้วย เปิดไม่ได้ ยังไม่มีคาถา Revelio. เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี่แน่โอ้ยทำลายข้าวของได้นิดหน่อย แล้วมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม Revelio. เลเวลเดียวเดสซอยเออร์ได้มาถึงโรงเรียนนี้แล้ว พวกคุณรู้หรือไม่ ว่าเขาจ้องจะเล่นคุณ I've always said that travel broadens the mind. Revelio. ทำไมวิ่งไปไล่คาถาไปไม่ได้วะ ต้องหยุดที่จะไล่ ตั้งมาทีอ่ะ Leviosa. Some of us don't necessarily want him to go back to the lesson. And then the werewolves join อั the นนี้อีกแล้ว goblins in the uprising. Werewolves, where were you? In สา the ม Goblin Rebellion of 1752. And by the end of it, the Ma. Minister for Magic was Albert Boot. 4 เหลือ 8 Oh,
ม้าเท่ากับ2 Say my goodbyes. ไม่ใช่ I should cheer for the boy แสดงว่าการนับเมื่อกี้มันผิด 1 2 No, it wasn't. It was Basil Flat. Ooh, fight. It's a bold attack. Was the minister a boot or the minister a flack? Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot and he says it's a flack. Peeves, enough. You'll get us all detention. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't boot and it wasn't flack, but you're ถ้า all in trouble with Professor 4เหลือ8ม้าเท่ากับ2ก็ต้องเหลือ6ถูกไหมแต่ตามหลักการเมื่อกี้มันไม่ถูกอะดิอันนี้3 ขาด2ก็ต้องใส่เป็นม้าใช่ไหมตามหลักการถึงจะถูกแต่ไม่มีไม้ใส่ก็แสดงว่าหลักการนั้นไม่ถูกต้องแสดงว่าม้าไม่เท่ากับ2สิ่งที่จะเท่ากับ2ได้เล่นกับแมวเฉยสิ่งที่จะเท่ากับ2ได้น่าจะเป็นปลาหมึกไม่มีปลาหมึกนับยังไงวะสิ่งที่จะเท่ากับ2นกฮูกเหรอนกฮูกคือ2เหรอไม่ใช่1เหรอ2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่เหรออันนี้คือ2เข้าใจละคิดว่าเข้าใจแล้วมันใส่ของแบบนั้นมันก็ปิดหน้าปิดตาหมดเลยดิที่เราสร้างสรรค์มาเปิดปิดได้ไหมแบบไม่นั่นมันปิดเนี่ยมันไม่เท่ดิไม่ใส่ดีกว่าใส่แว่นก็ไม่จับใจถ้าเราใส่หมวกปุ๊บทรงผมเราก็ไม่เท่ทันทีปะโถไม่เป็นไรเราเน้นสวยงามไม่เน้นใช้งานพวกเสื้อนี่ยังโอเคอยู่ไม่ได้Revelio. I'm trying to grow some apples. What are you up to now? Revelio. Revelio. มาชามคลาสวิชามหาเสน่ห์เหรอเรานี่โคตรจะทรงเสน่ห์ Behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie.
So you are the new student. เธอเป็นเด็กใหม่นะ Have you met Professor Ronan yet? เจอศาสตราจารย์โรแนนหรือยัง Shall we begin? โอ้โห Welcome to year 5 พูด of รัว charms. มาก Now, this will be a ใคร crucial อยากแปล year ก็แปล in นะ your กู education ไม่ on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right? Now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charts? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Exio Akio That is not bad. นั่นมันเร็วเลยนะ You are a swift learner. I see a lot of potential, but ฉันเห็น remember, ความสามารถในตัวเธอ potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? อะไรนี้ So why don't we have our new ดึง students start ให้ us ดึงลู off? กบอลมาเหรอ ยิ่งใกล้ตกก็ยิ่งได้คะแนนเยอะแน่ๆเลย แล้วเราจะควบคุมแรงยังไง Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm. That's it! อย่างนั้นแหละ Now, think of this like stones, if you will. Very good! Very good Splendid! แล้วหมดแล้วเบอร์ Very good! Points to Ravenclaw. But there's certainly noได้แต้ม sport in รัวๆเลย playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. มาสู้กัน Just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? เราต้องดึงแต่สีฟ้าเหรอ โอเคค่ะใครเริ่มก่อน เดี๋ยวไปดิ ไหนโชว์เฮ้ยตึงจังอ่ะแล้วอ่ะ There we go. ไม่เราตึงอย่างนี้เฮ้ยไม่ถึงโหพลาดนิดเดียว Excellent control.
ฮ้ยมาตึงจังวะเราดันมันออกไปได้ไหมนี่เนี่ยไม่ออกอ่ะ Quite impressive. Let us see this. เชื่อมันอย่างตึงเราแพ้มันจะดีอย่างนี้ไงดีวะ I know everyone is watching, but try not to be nervous. You are doing quite well. นี่แน่ออกเลยมึงอ้าวกูออกด้วยแพ้ดิขอใหม่ได้ไหม Let us make this a bit more interesting, shall we? อย่างเรื่องไหนด้วย อยากให้ชนะมาก well past interesting at this point. ๆเฮ้ยรอบนี้มีอันนี้มาขวางด้วย I'll say. Enough chatter. Focus now. You will เลิ need กคุย it. กันได้แล้ว This round ตั้งใจหน่อย settles it all. Be sharp. That is how it's done. เฮ้ยแรงเกินไป Not to worry. Watch this. There we go. มันมีวิธีเว้ยมันมีวิธีพี่คนพบมึงอย่าบังดิจะดันผมออกไปแบบนี้กูก็แพ้เองกันดิเฮ้ยยังมีโอกาสอยู่ I thought I had that. ยังมีโอกาสอยู่เล็งดีๆเรายังมีโอกาสวินอยู่ I will get you back for that. เสมอกันไปดิเฮ้ยเราชนะเป็นไงล่ะแผนการชั่วร้าย Very good, both of you. Well done. ไม่ไล่แหลกบอกเลย Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit, I think I underestimated ฉันประเมินเธอต่ำไปจริงๆต้องยอมรับเลยนะ proficient with Accio. Took weeks for me to get everything right when I transferred here. It gets easier, I promise. ฮะ That's good to ดี hear. ใจที่เข้าใจ It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. Spells cast without a wand must be less powerful than those cast with a wand. No, not at all. Wizarding magic cast without a wand is just as powerful. I find wand ไล่โดยไม่ต้องมีไม้ใกล้ชิดก็ยังมีพลังเลยเนี่ย Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time.
course, you can use Accio on humans, if you're so inclined. Well, you be precise, Sebastian. You know it. การว่า You ไง wanted to speak with me, Professor? I did. แต่เขาอยาก I คุยด้วย trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. ใช่เหร I อ enjoyed the match. Miss Onai My is child. always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. How is your first day coming along? เวสเศษปีกเนอ Revelio. Weasley after class อะไรอ่ะ มันมีรูปหีบอยู่เพื่อ Handy resource indeed, your field guide. Please be included. I heard some chat near the girls' lavatory about food. Revelio. Hmm? Leviosa. Revelio. Leviosa. Revelio.โอ้มันมีกี่ชั้นวะ Revelio. Off on another adventure, are we? I was trapped on the ground dead. I can't wait to watch you. Oh. น้องลอยเลย Revelio.
Professor Sleep ทำไมเขานอนไม่ตื่นล่ะ เป็นรูปผีนั่นคืออะไรอ่ะคือยังไงมันไม่เห็นมีเลยไม่เห็นมีอะไรแล้วไปแล้วไม่มีแน่พังก็เลยเรามาเยือนที่นี่แล้วอย่าคิดว่าจะได้อยู่อย่างมีความสุขบ่นอะไรเดี๋ยวก็ท้าต่อยแม่งเลยเนี่ยมันมีรูปผีคืออะไรวะแมวอีกแล้วคือมีหีบอยู่ในพงหญ้านี่เหรอก็ไม่เห็นมีนี่แล้วมันต้องใช้คาถาในการเปิดโปงไปต่อนั่นมันดับบี้ไม่ใช่ดับบี้นี่นะแต่เราจะเรียกมันว่าดับบี้ Oh, excuse, Deke. There you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streamer. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier,
We've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. ไม่ถามเยอะหนูเรียนรู้ด้วยตัวเอง Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. เนี่ยเราเลือกใช้เวลากับใครเหรอเซบาสเตียนแล้วกัน I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard. ชื่อน่าฟังกว่า knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables on route. A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right-hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Brooms. Butterbeer. จานห้องจานมีอะไรให้โดไหมมาอะไรกันจาน Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor? Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. That might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Reparo. Okay. I'll start on the task right away, เดี๋ยว Professor. ไปจัดการให้จานจัดให้จานได้อยู่แล้ว Revelio. This is the right area. I wonder where the flying page is. Got it. The flying page must be around here somewhere. Brilliant. I trust the preliminary. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. จัดไปจาน Remember, your wand is a conduit of your magic. เฮ้ยกดผิดนี่กูมือนอกจากตัวเองอยู่หรือนี่กระดาษซ่อมแซม Reparo That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized harmony.
Perhaps a jilted lover thought it จานหนูซ่อมเสร็จแล้ว lashed out. Anyone fancy going to Brood and Pet with me? I've been wanting to go there for ages. Revelio. A beginner's guide to transfiguration. How nice to see you, my young friend. There's ทำอะไรอ่ะ something in there. I just know it. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. Revelio. Reparo. Leviosa. Lumos. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. กูจะรู้ไหมเนี่ยมันคือตรงไหน อ๋อมันนี่บอกเลยนี่ว่า This looks like the location from the painting. What could be so special? No. Lumos. Let's get you back to your frame, little moth. I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle with that empty frame. อ๋อมีคนไปอย่างนี้โอเค Revelio. เข้าใจเลเวล Lumos. Reparo. เรายังอันล็อกไม่ได้เลย Leviosa. My friends and I lose track of the time when we're at the 3 rooms.มันปิดหมวกไม่ได้หรอวะไม่เจอเลยโอ้โห
คือใส่แล้วเป็นเงี้ยเองดูดิก็ไม่อยากใส่อะแบบLenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Meat, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! I should have seen that. Revelio. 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 ไม่เป็นไร เราไปตามเนื้อเรื่องก่อนเราจะได้ปลดเปลี่ยนได้เยอะๆไม่งั้นทำอะไรไม่ค่อยได้ ของที่เจอได้ก็เก็บได้ก็เก็บได้เก็บไม่ได้ก็ผ่านไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันลาเบลเนี่ยล็อกอีกแล้วใส่เวทได้แค่4 ช่องเองวะโคตรน้อยเลยนะ
นี่มันห้องสมุดที่เฮอร์เมลนี่ชอบมาบ่อยๆเหมือนอยู่นะไปไหนแล้ววะใกล้เกินไปหรอRevelio. Revelio. Revelio อุ้ยชุดขาวอ่ะโคตรจะไม่เหมือนใคร Oh dear. ทำไรคะ Is everything all right? Oh, hello. Thank you for asking. I'm Cressida, by the way. And I'm But afraid Hermione, everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Thought I'd perfected my lightest feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. That sounds a rather complicated way to simply avoid carrying your books. Possibly. But where's the fun in simplicity? New charms and spells have to come from someone. Why not me? I collect the books and remove the charm myself. Except this isn't the first time one of my charms has threatened a piece of the library. Our meet told Madame Scribner they were my books flying around. So she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. Why did our meet tell Madame Scribner that they were your books? Oh, to be perfectly honest, I don't think he meant any harm. I think he was impressed, bragging on my behalf. Amit spends a lot of time gazing at the stars, but he knows a good charm when he sees one. I suppose I could help if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Vicky บอกว่ามันปิดหมวกได้ด้วยปิดไงวะอ๋อโอเคใส่ของได้แล้วปิดได้ด้วยสวยงามซ่อนมันไว้เลยไม่เข้าชุดแต่ก็ได้อยู่
เขียนชุดด้วยเหรอ I'm going to have to use Accio to get to those books. Got it. Only 4 more to go. พอเปลี่ยนชุดแล้วเราเหมือนเป็นอาจารย์เลยชุดไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา Revelio. เอาเลยเนี่ย โดนยากจริงน้องกำลังคิดว่าที่น้องทำสไลด์เป็นที่ติดกว่ามากว่าเราต้องพูดภายใน30 นาที พูดอย่างเดียวรัวให้หมดให้ทันมิสู้อีกงานก่อนไอ้ดอก This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. ไหนอีก Can you remind me what you needed help with again? I need someone to collect the 5 books flying about the library for me. One of them is my personal diary, and I'd really like to have it back before it falls into the wrong hands. Revelio. Lumos. There. Revelio. That's the last book. Now to take them back to Cressida. Lumos. Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief! Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now.
you are. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank goodness some people are trustworthy. Certainly wouldn't want anyone but me reading my diary. Lumos. No. How inconvenient travel was before I invented fluid. Revelio. I used to write tonight. Well, fancy meeting you here. Hello, Sebastian. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place, self-contained too. We should be able to find you everything that you need. Shall we?กูกลายเป็นอาจารย์ป้าไปแล้ว I was glad Mrs. Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you.
Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that the professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. Revelio. Speaking of detention, the trip to Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. So how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lace flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion. หยุดทำไม Nothing's big in the Forbidden Forest. Look! What's going on? See for yourself. Quite a sight, isn't it? You certainly don't see that every day. Do you think Poppy's already seen the hippogriffs? Likely already named them too. To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds towards ป่าต้องห้าม Hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive หน้าไป abilities. ทัวร์จังเลย Ah! You can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. Revelio. Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. It is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Loads to see, places to discover. Any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, can I? You still haven't told me how you became so good at dueling. I've always thought Thestrals filling a carriage a bit grim, though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see. Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Most noticeably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. Moonstone Mr. Moon! He's a Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything alright, sir? Oh, look right at me! Eyes big as saucers. What did Mr. Moon? Demi guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. A Denny, guys. I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. I've never seen Mr. Moon in such a state. Mr. Moon is quite the character. My sister Anna thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she was.
She's not well at the moment, but she'll be better soon back at Hogwarts. Honestly, if one could bottle the magic of this place, I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about those two. We all flock to it like moths to a flame. I heard that someone they couldn't answer the riddle. Revelio. Revelio. So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes, Dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Remember, have fun. It's Hogsmeade. Revelio. An inquiring mind. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda, student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, seeing it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory.
because you know Lumos. Revelio. Welcome to J. Pippin's Potions. Revelio. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? What can I do for you today? Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today.มีร้านตัดผมด้วยจริงมีร้านตัดผมด้วย Hello. Oh, come in. Come in. Welcome to Madam Snelling's Tress Emporium. I'm sure I've no need to introduce myself. They used to call me Snelly. Oh, Snelly, why aren't you studying to be an aura? But I showed them. They're stuck in the dust at the ministry and I'm here thriving. Absolutely thriving. But look at you. Look at you. I can certainly see why you paid me a visit. Looking for a change, are we? Why not, I say? What sort of change? Some are going for that muggle with consumption, sort of death becomes me allure. But you won't find poisons here. No need for chloride of lime or ammonia when you have magic. Why don't you spend a moment choosing how you'd like to look? You can change your hair too if you like.
What services do you offer? What is it you might be interested in? เฮ้ย นี่มันเนโร เหมือนป๊อกเฮ้ย แบบนี้ก็น่ารักขึ้นนะ ดูดีอยู่ดูดีอยู่นี่ก่อนน่ารักขึ้นน่ารักขึ้น Revelio. Cloak know what it's like to be in another house. I enjoy having that. ช่องเก็บของเต็ม Have you ever been to the pit? Revelio. Here it's run by house elves. 'Not again. I'll be right with. It's you. Just a moment, please. ร้านขายไม้กายสิทธิ์ Hello, sir. I'm looking for. For a new wand, yes. It's about time. Yes, About time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you. Truly. Now, come with me. Let's find you the perfect one, shall we? เราเป็นคนพิเศษนะ No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Well, this isn't มัน good ไม่ match ใช่ at all, is it? ไม่เหมาะไม่เหมาะกล่องมันต้องเป็นสีฟ้าป่ะอย่าง We'll นี้ find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. ดาวก้อนฮาร์ดสติง A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. อันนี้ก็คงไม่ใช่อีกมั้ง Oh, goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated.
How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes, I think you might be the one. Here, take it. ไม้แบ็กทอนไม้ขาวดำเปลี่ยนไม่ได้เหรอเราต้องการไม้มาฮอกกานีเพื่อซุ้มเสียงที่ไพเราะแวนสไตล์ Curious indeed. ดาร์กบราวน์ฮันนี่บราวน์แอชบราวน์ How intriguing. อันนี้เหมือนกระดูกเลยอะเท่ากระดูก Curious indeed. How intriguing. เลือกเองเหรอ Curious indeed. ชอบอันนี้ชอบอันนี้เหมือนถือกระดูกเลยอันนี้เปลี่ยนไม่ได้อ่ะคอไทยแวนสไตล์วูดไทยนี่ไงแต่ไม่น่าจะมีผลอะไรจริง เข้าเว็บไม้แล้วก็ไปทดสอบหาไม้พยาสิทธิ์ที่ใช่สำหรับคุณ ไม้เอลเดอร์ว่ะแอปเปิลสวิชแบล็กทอนแบล็กวอลนัทเชอร์รี่ How intriguing. ดอกวูดไม้อีโบนี่ว่ะเอาไว้ทำฟิงเกอร์บอร์ดกีตาร์เนี่ยนี่ไม้เอลเดอร์ Curious indeed. English Oak ฮอทอนเฮเซล How intriguing. ไม้เมเปิลนี่ก็ไว้ทำกีตาร์เหมือนกันเลดวูด Curious indeed. ไม่มีไม้มะฮอกกานีเอาเป็นไม้เอลเดอร์แล้วกัน Intriguing. อยู่ไหนแล้ว นี่ความยาวอ่ะความยาว Curious indeed. How intriguing. มียาวถึง14กับ9เราใช้ไม้ไกรสิทธิ์แบบนักฆ่าแบบสั้นจิ๋ว flexibility อันนี้คือยังไง How intriguing. quiet bendy มันมีผลอะไรเปล่าวะ Curious indeed. solid แล้วกัน solid How intriguing. The half unicorn อันนี้คือคอของไม้ Magic Powerful Magic Great Length Magic เฮ้ยมันต้อง Powerful Magic A dragon heartstring wand is most powerful and learns quickly. จัดไป
What do you think? คิดว่าไง Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. แล้วมันแม่มดขาว Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance.คุณโอลิเวเดสนี่ได้แมกเกซิของเรามาซึมเรานั้นได้ทำการเปลี่ยนเบ็ดผมยาวแล้ว มันดูเข้าขึ้นแล้วตอนนี้ไงน่ารักน่าชังใช่ตอนนี้มันได้ดูดีขึ้นแล้วน่ารักน่าชังป้อนแน่หรือว่าอะไรนั่นแสดงว่าไปต่อ Revelio. ก็อยากได้ไม้กวาดบ้างนี่เนี่ยกวนมันซะเลยไปขายของก่อนได้ไหมของเต็มลุงขอขายของหน่อย Let's look at what we have, shall we? บอกเลยว่าขายหมดนี่ร้านอะไรขายไม้กวาด
เราน่าจะยังไม่ปลดไม้กวาดณตอนนี้นี่ไงมันล็อกมันไม่ต้อนรับเรา Is the new Revelio. Revelio. ดกเบียร์ไป1 ขวด เอ้ย1 แก้วบุกโยซากะโถ่เอ้ย Revelio. จะปาดมึงจะปาด Well, hello there. 'Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of dittany seeds? Let me guess. You're after something fresh. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Well, that's everything. Better go and find Sebastian. ใจอยู่แค่บทเดียวแล้วนี่จบแล้วนี่เกิดจะอีกหรือไม่ขอหันช่วยดี ได้ไหมล่ะเปิดอย่างนี้เชนโก้ก็ดักโอ้โห
ฮ้ยอันนี้ยังไม่ได้กินเลย ถึงเวลาแล้วนะที่เมนูนั้นจะต้องมาขนมปังชุบไข่ เก่งไหม มันทำเป็นเหรอเกมนี้มันกระโดดน้ำได้ปะไม่ดีนี่มันน้ำตื้นอ่ะอยากรู้ว่าว่ายน้ำได้หรือเปล่าเดี๋ยวอัพอีกหนึ่งทีตอนนั้นเขาทำอะไร I told you not to go down that Ui. path. To the customer lost the miracle around here. โอ้ยว่ายน้ำได้ว่ะI officially have all of my supplies. Excellent. Did you get what you needed for your sister? I did. So I suppose the world is our oyster now. Let's see what else we can get up to. โอ้ยจับออกลั่นรู้เกิดอะไรขึ้นอุ้ยออกมาอุ้ยประชาชนเขาบอมบยอ Draw it away from the building! Away from the village! ล่อมันไปออกจากหมู่บ้านอุ้ยเชี่ยมีตัวโอ้โหต้องเป็นหน้าที่ของเราแล้วสินะเฮ้ยมีควิกไทม์อีเวนต์แอบซ่อนอยู่อย่างนั้นเอ้ยหลบป้องกันไม่ได้ยังดิ Wasn't hitting him at all. Keep at it! We'll wear it down eventually. เป็นเชนเมจิก A taste of his own medicine. Nicely done! Look out! That's right, you lumbering lout! He's faltering. You will get to do the job! Bingo. เราเก่งขนาดนั้นเลยเหรอมันคือโทรไม่ใช่ออก Goodness! A second troll! Did you two take on a fully grown troll? By yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard! Are you alright? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that? The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. โชว์ผลงานนะดิ Repair Damage Repair it. I'll go and see what's going on. เกือบโดนยิงแล้ว I
ชนะเข้าไปได้ดิจะได้ Night Kick with the Boy อีกรอบ Repair it. ยืดถ่ายเพื่ออะไรวะ One less thing for Officer Singer to worry about. Mr. Hill was just singing your praises. Revelio. Revelio. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? ทำไมต้องตาขอบตามันดำขนาดนั้นมันนอนบ้างไหมวะ I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you? Might help me forget that I was almost pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. The 3 broomsticks is just this way. I sell even more battle-worthy items, should you be inclined. You're most welcome to peruse my shop at your leisure. Assuming it isn't utter bedlam in there. จะไปใส่ชุดกากทำไม The owner. She's a good one to know. Ui, ใครน่ะน่าสงสัย You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me?
All you need to Yeah, know but they is really are. that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the 3 broomsticks. It's a treat to see you, Lodgok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Sirona. You be well. ก็ปิดเป็นคนที่ดีกันหมดเลย Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one. Single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thank you for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... How timely. โอ้โหฝืนจัง Was เลย that อะเราอะ Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Sirona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. เขาปกป้อง I เราอะ said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The 3 broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls? Ranrock and Rookwood? What are you not telling me? I promise to tell you everything. But it's perhaps best I do that later. And on that note, I think we should head back to the castle. Revelio. Revelio. I'm certainly glad Sirona was there. Told you she was one of the good ones. I can see that. She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Harlow. I think you'll need to tell me why Victor Rookwood has you in his sights. But we can talk later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Don't want to risk another detention for getting back after hours. No! ทอดตาครับผมลูกแรก
จัดไปดิเด็กใหม่ยิงประตูโดนตบหัวยังยืนอยู่คนเดียวเลยFast travel to your common room ทำไมตอนกลางคืนเราต้องกลับห้องเหรอฟูเอ็นเทคหอมอตอนกลางคืนอยู่ร้านเหล้าแล้วก็ปีนรั้วนี่เพราะว่าฉันอยู่ห้องออกปีนรั้วกันรัวจริงเขาปีนรั้วกูไปกินเหล้ากับเด็กมอบ่อยก็เพื่อนกูก็เรียนมอไม่ใช่หอเอกชนหอในมอไงก็มันมีของเอกชนมีของเอกชนด้วยเหรอมีจดหมายจากนกฮูกด้วยใครส่งมานี่มึงอยู่ที่โรงเรียนเดียวกับกูมึงส่งจดหมายทำไมวะ Come and see me เนี่ยไม่มีสมาธิเล่นแล้วกูเนี่ยตามตีเสมอดิกูตบปากเลยเดี๋ยวคนภาคนี่ก็เดี๋ยวเถอะขออีกสักประตูได้ไหมให้อุ่นใจไม่ได้อุ่นใจเสียอย่าพูดสถิติเยอะแต่พูดเยอะแล้วลางไม่ดีทุกทีเลยชอบจังเลย Revelio. How nice to see you, my young friend. เอาเชสเปิดไม่ได้โอ้โหไม่รู้จะส่งให้ใครเหมือนกันไม่มีเพื่อนเลยกลับมาใหม่รอบนี้กูแก้เป็นแล้ว
ร้อยLumos. ตรงไหนนี่เฮ้ยอีดอกโอ้ยแล้วเวลาที่เหลือจะยิงกลับได้ไหมเนี่ยโอ้ยลำหน้านั้นน่ะแต่ไม่ได้เล่นเลยรับเป็นทุ่งเลยนะคือจะเช็คจังหวะไหนก่อนโอ้
รีบเล่นดิรอช้าทำไมเล่นเกมหน่อย10 นาทีแล้วเปิดเที่ยอะไรเนี่ยไปก่อนโอ้โหโอ้ไอ้ล้ำชัดๆตอนนี้ก็ล้ำเนี่ยมึงตัดสินยังไงให้ไม่ล้ำก่อนล้ำเถอะเหี้ยโอ้เปลี่ยนเวลาลงมาทันชักอะจะมีฮีโร่ไหมเกมนี้โอ้เป็นจ้ำอีกแล้วไม่มีกระจายเล่นแล้วอย่ามาอ่ะนอนอย่างเงี้ยเจ็บนิดเจ็บหน่อยนอน
โอ้โหไม่มีใครเลยโดนประกบมาเลย อ๋อกูเซ็ง Revelio. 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 Hogwarts survives the reign of this headmaster. I think we should have a moon calf in charge. If someone gets struck by a cursed broom, we do hope it's you. ข้างหลังแม่งเต็มไปหมดเลย ไอ้ที่เนี่ยโอ้วิ่งคนละช่องกันอีก
ดีเสียสัตว์ลำหน้าก็แจกให้เขา1 นาทีโอ้โดนบีบจนเสียบอล结束了。โอ้ไอ้แค่เอ็นกิเจียแม่งไร้สาระสัตว์โอ้โหกูจะร้องไห้นอนอีกแล้วนอนกันดิมึงไปนอนที่บ้านไหมกรรมการหน้าตบหัวชิบหายเลยไม่ได้ปิด
ปิด Heard you're defending Hogsmeade against trolls. You know, there is such a thing as trying to